Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara ulôn tuan nyang teungoh nonton ka teupreh-preh Aceh TV dalam program acara Syaé Bak Jamoe nyoe ka troh kamoe keunoe. Lagée biasa meujak baca-baca syaé nyang neukirém. Beutôi, beutôi, beutôi. Bak saát nyang beubahgia nyoe, bak binéh blang inoe kamoe duek, yaitu nyoe na trok ayahanda TA Sakti ka trép that hana. Trép ka? Ha. Tapi pantô sabe rumoh. Nyai rumoh eu sabe ka? Ha, i rumoh geu eu sabe bak Aceh TV, tapi nyoe lheueh paki cit ka lagée nyan, nah. Ya, ya. Sabab jih hana teuntée jih. Hana nyang hana taprogram ka trok. Ha, beutôi. Meunyoe Teungku Muhammad Pijai TB nyoe cit ka, ha, meunyoe khie pada keureukot. Beutôi. Ureuëng thot-thot, nah. Ha, barang kapeue pih. Ha, ureuëng thot-thot inoe ka na. Nyo, nyo. Jadi, jinoe sigohlom tabaca syaé kiriman, tasaleuem ilée, ya. Lagée biasa. Lagée biasa. Kru seumangat rahmat meuhimpon, sijuek até lôn leupie lam dada, nibak saát nyoe kamoe eu amphon keunoe ka meutron bak layeue kaca. Bak Aceh TV rawi meualon, baca rakan lôn tuha ngon muda, beuna taingat wahé eu kawôm. Banda ngon duson nyoe neudeungoe beurata. Tatapi jilon hai cék meutuah, pakriban tapeugah nibak peumirsa. Nibak malam nyoe, nyoe paloe meuleupah, ya, meusiôn keureutah ka hana lôn ba. Ya. Kiban tapeugah adak meuhab meuleupah, lôn lakée meu'ah, wahé peumirsa, han meurumpok peugah meusiôn keureutah, sabab lôn hai rakan meutuah sibok keureuja. Ha, Teungku Muhammad hana masalah, asai ka leumah droeneuh bak layeue kaca. Beutôi, beutôi. Sira lôn kheun-kheun ata gob, kana ngon ceuramah. Beutôi. Kana soe peugah-peugah. Cit beutôi raya. Ya, nibak malam nyoe cit ka trok ayah, trép that meuleupah keunoe tan teuka. Beutôi. Teutapi nyoe di rumoh sabe meutuwah geunonton jeuet saah bak layeue kaca. Ngon rahmat Po sidroe ya Allah, nyoe ka troh leumah keunoe geuteuka. Bak pihak di kamoe nyoe sabe meupapa, hai Teungku meutuwah walau tan beulanja. Nyan, tanyoe teutap nyoe. Ha, karena meunyoe hana tapapah lé geutanyoe, i gob han item. Beutôi, ya. I gob leubeh gét ipopuler ata-ata gob daripada ata droe. Ha, jadi maka jinoe keumbali geutanyoe untuk aneuk-aneuk geutanyoe tapeurunoe keumbali deungon cara-cara baca, yaitu hikayat-hikayat dan syair-syair Aceh. Beutôi. Nyang penting, ngat jeuet baca bahasa Aceh. Sabab le that ureuëng Aceh han jeuet baca bahasa Aceh. Lahé lam gampông bagah ba tanoh nyoe. Ha. Jadi kan, jinoe barô tamulai. Ah, ataupun laju. Nyan, Hai hana enteuk. Enteuk, ya. Ah, enteuk bak seuteung keudua nyoe. Ha. Nah, na ba meudua boh. Na cit bacut. Nyoe taduek-duek ilée. Ah, beutôi. Nyang penting, beuna taduek ilée, tadeungoe-deungoe, tagob, ah. Beutôi, beutôi. Taphon tapo? Nyan hai cék nyoe taphon nyoe pat, cak e saleuem keu rakan. Nyan peungirém dari Hendra Sanrofa. Nyan ban. Saleuem keu rakan. Ha, saleuem rakan, nah. Ha. Hendra Sandrofa. Nyan. Nyoe Hendra Sandrofa, syair droeneuh ka treb neukirém keunoe, nyoe barô lôn tuan baca, kareuna barokon hana meuteumé print, hana meuteumé, teungoh sibuk-sibuk, nyoe barô lôn baca. Teungoh lôn kirém laén lôn baca lom. Nyan, jinoe tabaca laju. Saleuem keu rakan. Ubena rakan geubi saleuem. Ya. Assalamualaikum, saleuem lôn rawi, ayah ngon umi nyang ka troh datang. Saleuem haluan bandum ulôn bri, bak Aceh TV lôn cuba layang. Bak Aceh TV ka trok lôn datang, jak intan salam keu aneuk bansa. Pasi ngon Diglé, kuta ngon gampông, saleuem dari lôn seuniman muda. Ya. Ka treb that di lôn hantom meurawi, rab tuwoe hati cara keumarang. Nibak uroe nyoe ka trok heuet hati keu insan seuni jak kirém salam. Saleuem nyang phon that jinoe lôn peugah, nyang that meutuwah Cik Hus Media, seureuta rakan droe nyang na di sampéng, 'oh watée geukhém maméh meugoda. Nyang keudroe. Beres, beres, beres. Nah, hai ngoi sampéng tu, beutôi, beutôi. Saleuem nyang keuphon that jinoe lôn peugah, nyang that meutuwah nyoe Cik Hus Media, seureuta rakan droe nyang na di sampéng, 'oh watée geukhém maméh meugoda. Curhat Montasi saleuem ulôn bri, 'oh geumeurawi indah karangan, sabe lôn pantau bak Aceh TV, ca-e ngon rawi geukirém keunan. Keu Abi Daud han tuwoe bagi, saleuem ulôn bri lôn intat keunan. Keu Hasan Leupée pih hana tuwoe, seureuta aduen droe Bang Khaidir Jaya. Beutôi. Mandum jih saleuem. Memang beres. Ya Halot Mukhtasar, saleuem ulôn bri seureuta isteri beuseuhat badan. Bak akun YouTube ka na raseuki, sabe tieb hari ca-e geulayang. Ya. Abu di Arôn saleuem ulôn bri, sigoe ngon santri hai Lai Kuta Blang, sabe tieb uroe bak keudè kupi, sabe tieb hari takalon meunan. Ya. Abu Binéh Krueng hana lupakan, seureuta Mak Sigam seuhat anggota, keu Abang Abdul nyang mite tubai, saleuem haluan lôn jok keu gata. Beutôi. Keu Bang Sanjaya han tuwoe bagi, ngon adék Rani peue haba sinan. Saleuem lôn intat ngon lapang hati, jaweueb hai akhi ngon hati seunang. Beutôi. Bunda di Pulo hana lupakan, adék Rai Sawang han tuwoe bagi. Novita Sari gampông Ujong Blang, saleuem lôn layang di dalam rawi. Nyan nyoe ngon di FB. Nyo, nyo. Ngon nyan, nah. Yo, beutôi. Omar Ibrahim, saleuem lôn intat, dua ngon sahabat ayah Dek Najwa, keu Abu Subra cit hana tuwoe, le lucu han bagoe bak geumeurika. Kota Peusangan gampông geutanyoe, bansigom nanggroe jithèe that nama, mulai Inggréh sampoe u Jeupang, tumbôh u Thailand ngon Amerika. Beutôi, beutôi. Bang Nardi Nata, saleuem beuneucok. Keudè guru gok di gampông gata, saleuem lôn intat keu adé Buntok nyang meukat caprok deungon beulanga. Caprok nyoe. Capa. Oh, cuprok. Ya. Nyang meukat cuprok. Beutôi. Keu Abang Mukhlis saleuem lôn layang, sidroe seuniman kuta Blang Kuta. Takalon ruman rumehan Sakri, sigoe-goe sanghi bandét India. Beutôi, beutôi. Kurnia Mega hana lupakan dua ngon rakan, Bang London Muda, Abang Samiril, meukat mi goreng, óh watée geukhém maméh ban saka. Marwan Kartika han tuwoe bagi, nyang peugöt TV ngon parabola. Keu Bapak Salam di Pasar Pagi, jinoe lôn rawi saleuem ulôn ba. Keu si Mak Ali peureman awai, ngon sikrek timphan saboh glah kupi. Saleuem taintat jinoe keu gobnyan, ngon até seunang saleuem ulôn bri. Keu Bang Pon Khari sidroe seuniman, hana lupakan saleuem ulôn bri. Bakat Malaka saboh keunangan, karya di gobnyan ba saboh hari. Mardi Saputra pih hana tuwoe, lagak han bagoe lagu geucipta. Dara peusangan dilée saboh droe, jinoe meugantoe seusat u India. Oh. Nyang keu peunyanyi. Beutôi. Sinta Mandaira saleuem lôn intat, seureuta sahabat Cukak Mariani, Taufik Empire hana lôn tuwoe, seureuta aduen droe Bang Arul Nama. Dari guru gok tumboh u Matang, tapiôh rijang beureunon kota, meumada dilée ca-e lôn karang, bak laén malam tasambong teuma. Nyoe na balasan sigra neulayang, mari takeumbang syair budaya. Nyoe maté aneuëk ka mupat jeurat, nyoe gadôh adat pat tajak mita. Paleuet neulinteung meubék neugom-gom, mangat lôn jak lom watée neubaca. Salamualaikum bak akhé kalam, keu bandum rakan tuha ngon muda. Hana lôn peucéh inong ngon agam, hana lôn pandang gasien ngon kaya. Nyang gok cit karangan, kan? Yaitu Hendra Sandropa. Jadi, nyoe ka lôn baca atra droen, nyoe neukirém melalui Messenger. Nah, jadi mudah-mudahan singoh kirém lom. Nyoe mudah je. Mudah nyoe ngon nyoe jih. Nah, ngon medsos. Ngon medsos. Jadi, ka mudah. Uroe teuk nyoe payah tabloe ngon rayeuk nyoe saboh ngon lagée buku. Nyang ubé inan laju udah baca. Nyang ubé jai, ya? Oh, ubé jai. Ada ujung-ujung. Ka jeuet keu payong. Beutôi. Nyan cuman ca-e Hendra. Jadi, kirém lom. Ya. Nyang keuh hai hana teulama tapupa ca-e nyoe le aneuk-aneuk muda. Ka berkembang dan bak FB takalon, noh. Cuma Beutôi. Sama lé di, uroe jih sang ka tuléh ata bahasa Aceh, ka minder bacut, nah. Ka bak TV. Ya, jadi beugengsi bék. Oh, na sapo lom? Nyan, jinoe talanjut laju ata keudua. Jak takhanduri mulod. Nyang kirém Muhammad Iqbal Bas. Jak takhanduri mulod, nah. Ya. Nyoe mantong lam buleuen mulod, noh. Mak keubeutulan lam buleuen. Jak takhanduri mulod. Ya. Bék na beuo-beuo, karena le that pahala geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe. Betul. Kan? Sebelum Nabi geutanyoe, nyoe Nabi nyang paleng seutia dan peunutup Segala nabi. Hana lé laén. Ya. Bèk peugah-peugah na. Bèk peugah lôn nyoe lôn jéh. Keunong paleuet. Muhammad Iqbal Bas. Geukirém syaé keunoe deungon judul Jak Takhanduri Maulud. Beutôi. Deungon bismillah arah peumbuka, saleuem bak dua seuôn hai rakan. Assalamualaikum, amphon dijeumpa, mak cék di banda jaweueb beurijang. Kareuna saleuem sunat lam sapa, wajéb bak syara neuseunambong lisan. Ya. Meusoe han jaweueb teuntèe meudesya, Allah tan ridha lagèe nyan insan. Betul. Pujoe ngon syukur keu Po Nyang Kuasa, ulôn meurika bak nyoe hat malam, seureuta seulaweuet Rasul mulia nyang ubah masa bumoe jeuet keu trang. Bak keupeuet baét asoe peumula, lôn peugoe sastra saboh tujuan, tanggai 20 mulai peunyata mulod tapeusa keu Muhammadan. Kiban yoh dilèe Nabi mulia, sakét geuh rela deumi Islam, deumi keu huköm meutuwah hamba, geuilah daya bangkét peujuang, sampoe 'oh jinoe ka leumah cahya, tan lé beurhala peujeuet seumbahan. Meunyoe tan Nabi kiban lhèe masa, tanyoe teumurka bandum ngon Tuhan. Ya. Nyang bam keutu gobnyan, nah. Tajak keu jinoe beurayeuk sigra, tapeugöt pesta meulélé talam, peurayeuk uroe Rasul mulia, lahé u donya geupeujroh alam. Meunyoe tan Nabi kiban lhèe masa, gampông ngon kuta hana meureusam, mandum lam laloe peuturôn hawa, ata-ata riba, ata-ata riba ka rôh meukuran. Deungon na Nabi hana lé papa, ileumèe tamita ka jeuet beurangjan. Nabi Muhammad cukôp seutia beurangjan masa 'an akhé jameun, ubena muda, ubena kuasa, takorban hareuta bacut hai rakan. Ngon nyan peulindong di yaumil mahsyar, peusuci jiwa ngon keuikhlasan. Geutanyoe umat beuna keunira, Rasul mulia geunaséh Tuhan, meusoe-soe nyang tem khanduri syara, teuntèe na pahala keu tanyoe insan. Adak khanduri seuala kada, hana meupaksa inong ngon agam, bacut na mudah tapeubuet sigra, teutab geukira saboh amalan. Beudôh waréh lôn duson ngon kuta, tuha ngon muda bandum beusaban. Meubèk na tulok, meubèk na tutô, peunyesan gata, mulod tapeukra hana lam Islam. Ya, ka na ureueng peugah-peugah, ha? Ya. Peugah tanyoe nyang ka hana peue. Hana peubuet Nabi, kan? Ya. Ha, nyang tapike ngon hana peubuet Nabi, le that, kan? Ya, apé-apé hana meusa Nabi, ya, betul. Iya, kuah hana jieb, kan? Ya, tiep manok hana idéh, hana manok idéh, kibah, kan? Ha, le peue. Ya, hana pajoh. Jadi, bèk trok keunan, ya. Nyang keujeuet peureulèe beutabeuet, beuhabéh-habéh supaya mangat mengerti. Jadi nyang peureulèe peugah ka bangai jih, bèk bangai gob. Nyan nyang peureulèe peugah. Nyang peureulèe peugah. Dan dia pih bèk beungèh. Bèk beungèh. Ka ipeugah, ipeugah, tangieng-ngieng aju lamok luwa keuleumbu. Peue ipeugah, ipeugah. Jadi hanjeuet beungèh kan? Ya. Sabab asèe kab tanyoe, bèk tanyoe kab asèe. Beutôi. Ha, meunan. Ka ipeugah tadi, bah ipeugah tadi. Bah ipeugah. Pahala lom. Ha, ipeugah, iya. Entah na hai abah tanyoe. Hana hai. Nabi geutanyoe umat geumita bah, haro-hara teutab geusayang, walau apui teut dalam nuraka, geuilah daya keu tanyoe Islam. Beutôi. Maka lé tanyoe bèk kriet keu hareuta, Molot ka teuka takoh ôn pisang, taundang ureueng lam jeuet-jeuet desa, rugoe bèk kira teuk beungèh Tuhan. Kon-kon han gasien peubuet nyang ridha, Allah Ta'ala cukôp geuseunang. Dudoe balasan meulipat ganda dalam syeuruga ureueng meuiman. Ka keuh lé 'oh noe syaé lôn rika, meupat na cupa maklum hai taulan. Ulôn cit barô bak atô sastra, gohlom biasa peusaneut karang. Akhé wassalam, baét lôn bungka, meupat na gata peumeu'ah reujang, bèk na meusangkot ngon po kuasa, bak salah cara peuék kiasan. Nya, nyoe dari, sekian dari Muhammad Iqbal Bas. Jadi, nyoe hayeue cit kan? Ya. Nyan, cai-cai nyang kali awak Keumarang nyoe jih. Baru-baru. Baru-baru. Kon maksud jih le cara. Le ka galak. Meunan le bahasa-bahasa nyang hana tateupeue kadang-kadang. Ha, ka geujih keunoe. Ya, nyan saboh syaé tanyoe. Ya, inoe sapoe lom baca. Saboh teuk. Nyan jinoe haba lam lumpoe. Nyoe balasan. Pawang rimba. Pawang rimba. Ureueng kon na jih jampok geupeugah lé Syed Yawan. Oh, beutôi. Ha, nyoe ka geujih, ka geubalah. Ya. Ha, nyoe deungoe pawang rimba. Nyoe ka geubalah. Eh, kon pawang rimba. Hai, pawang rimba geudeungoe cit, tapi Syed Yawan deungoe. Syed Yawan deungoe balasan dari pawang rimba. Dari pawang rimba, haba lam lumpoe. Alhamdulillah, rahmat meukatoe. Puji ngon pujoe milék Rabbana, seulaweuet saleuem malam ngon uroe, pang ulée nanggroe Saidil Anbiya. Ya. Bandum ulama nyang na lam nanggroe, ureueng peusampoe wasiet Maulana, keu bandum gurée ulôn grak jaroe, kareuna ureueng nyoe rayeuk that jasa. Saleuem keu rakan agam ngon binoe, jiôh deungon toe duson ngon kuta. Beutôi. Keu cék media cit hana tuwoe, ureueng tem pakoe seuni budaya. Kon hana balasan malam Senin baroe, kareuna di lam noe acara keuluwarga. Uroe ka malam barô lôn trok wawa, makanya adoe hana troh teuka. Oh, jak lam noe. Jak lam noe. Thang baju burian, ha. Jadi, ham teumé peugah cit. Nyo. Ha? Teungoh mantong geuleutôk baru di mak abah, ha? Nah, hai pawang. Pawang cit ka meunan jih. Bak janggot. Abah ka meukerimeh tapi. Bak meujanggot. Bak meujanggot. Wah, ih macam dum ni pawang. Pawang rimba gohlom meucawa, batat hai adoe umu ka tuha. Ya. Kon bangga diri peugah droe bakoe, hantom meusigoe geuthok-thok dada. Tui, tui. Gohlom na ureueng beurani peugawa, goh na meusidroe nyang mita dawa. Leupah ramé ngon Rata jeuet sagoe mantong jideungoe adak meuhaba. Bék lé hai adé peuleumah bakoe, rakyat lam nanggroe jikhém meubura. Beutôi. Kon gata adé tapajoh beusawa, beuna tathée droe hai aneuëk muda. Ulôn umpama haba lam lumpoe, jén peucawoe, setan peudoda. Nyoe tapeuseutôt jadéh meupaloe, aneuëk miet baroe mantong bak TK. Nya, nyang Nyan, that kawan. Nya, keulawan. Nya. Brat balasan teungoh. Beutôi. Gohlom jiteuoh laba ngon rugoe, gleh ngon koto mantong gob jaga, adak pih jibeuet mantong meucawoe, mantong meurunoe Quran aléh ba. Ya, bèk lawan, oh, nyoe peunai kheun. Raja Rimba. Na peue talawan jih. Nyoe ho lom. Nyan. Nyan. Pakon hana? Hah? Ih, payah lok keunoe. Hana ko? Ya, nyoe ho, nyoe tiôn hana. Oh, tak. Pike peue hana meukupi. Memang, ya. Hai Septiawan, bèk lé meugigoe. Kon deungon lôn nyoe lawan di gata, tamita gurèe tajak meurunoe, meuhan jak keunoe kuba lam rimba. Beutôi. Ayah muda, bèk gatai asoe. Nyan, ayah muda. Kakak ayah muda. Hai ayah muda, bèk gatai asoe, pakat jak eungkôt si pawang rimba. Subuki paték tarék bak jaroe, han keu jeuet sidroe tamong lam guha. Hana lôn sangka akhé lagèe nyoe, geutem peusaho sahabat lingka. Watèe yoh awai tan geudong saho, ta-eu lawét nyoe ka laén cara. Beutôi. Meunyoe neubantu laju peulheueh droe, hanjeuet geutanyoe meudua muka. Hana lôn surot meubacut tan yo, pantang di kamoe langkah meuputa. Meuadèe padé watèe cit uroe, meuadèe padé watèe cot uroe, nyoe neuba moto bak jalan raya. Beumuphom makna arah beumeuho, bèk salah cawoe narit tan makna. Ya. Nyoe teungoh tadeungoe teuk ayah muda lom. Oh. Cit na saja. Saboh peupatah kheun ureuëng nanggroe, kayém tadeungoe meuna meuhaba. Bak jalan raya bèk tatiek duroe, peunyakét tabloe, utang tapeuna. Pakon yah muda ka jiteukayo, gohlom meusigoe ta-adu mantra. Bèk lé bak babah pawang neupujoe, gohlom geutanyoe meutatap muka. Ya. Hana guna lé gapeuh bak panjoe, teumpat éh jinoe meulapéh buta. Hana keuh dilée rintéh peusampoe, kasém keu anoe bék panyang rika. Wassalam. Pawang Rimba nyan, cok, Septiawan. Beres, beres. Pawang Rimba, ka geupeugah Septiawan aneuk miet mantong mat lawan-lawan nyan. Nyan, ha, to jak lam guha sigoe-goe. Ya. Ha, baya coh-coh ureuëng guha kah? Nah, jadi nyan syair-syair nyang ka trok bunoe, le mantong syair nyang laén nyang peureulée tabaca, karangan-karangan pengarang-pengarang muda. Mak ateuek tabaca lom, ah. Betul. Nah, ateuek kamoe sambung lom. Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Aceh Raya, kini bernama Aceh Besar, pernah menjadi wilayah kerajaan Islam terbesar kelima di dunia. Aceh Besar memiliki wilayah cukup luas, sebagian besar dikelilingi laut, Selat Malaka dan Lautan Indonesia. Dengan pesisir yang indah, menerima pengunjung yang menikmati liburannya. Tersedia lokasi dan fasilitas bagi yang hobi memancing. Selain wilayah yang luas, Aceh Besar kaya dengan potensi alam, menarik, indah, dan mengesankan. Penduduk Aceh Besar mayoritas beragama Islam, kental dengan adat budaya, semboyan, memuliakan tamu, bersifat gotong royong. Aceh Besar kaya dengan beragam masakan yang menjadi ciri khasnya, seperti kuah blangong, mie Aceh, ayam tangkap. Tak kalah beragamnya kue-kue tradisional yang siap dijadikan suvenir. Untuk menghibur pengunjung, Aceh Besar tetap melestarikan seni tari dan budaya. Khusus tari tradisional dilakukan regenerasi. Tari yang sudah melegenda masih ada meski jarang ditampilkan. Aceh Besar, Aceh Raya yang kaya, luas wilayahnya, besar masa lalunya, kaya potensi alam, adat, budaya, dan daya tarik pesona alam. Artinya kita selalu karib, dekat dengan Allah. Iya. Takarub dengan Allah, gitu. Iya. Jadi, pokoknya segala kemudahan disediakan oleh Khadimul Haramain. Assalamualaikum. Ilmu-ilmu yang mencerahkan, ilmu-ilmu agama. Sedangkan kursi yang dicari manusia adalah kursi yang berbentuk materi. Apakah jabatan gubernur, apakah jabatan wali kota, bupati, dan sebagainya. Ini kursi yang hanya sebentar. اللهم ارحمنا بالقرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. Pemirsa, bèk tuwoe neusaksikan sabe-sabe dalam program Seumeubeuet di Aceh TV tiep malam Jumat, poh 8. Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syae. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlaih até. Nyan ban syedara ulôn tuan, memang hana béh-béh jih troh laju-laju nyoe, ka le ju peungarang-peungarang. Beutôi. Dan aneuk-aneuk muda pih le, teuma inoe bak hana tho tampong. Jadi ka padum boh meugantoe gubunur, padum boh meugantoe-gantoe ka ureuëng teuntang hikayat Aceh hana tho tampong sagai. Padahai seb le péng dari dinah-dinah nyang terkait teuntang bidang nyan hana. Padahai le that generasi-generasi Aceh nyang carông peugöt-peugöt bahasa Aceh dan sastra Aceh. Jadi nyoe tertinggal. Ha, mungkin karena nyoe keuh wab tatinggai-tinggai ata droe nanggroe Aceh kon maju, meutamah runyam. Ya, jadi nyang kheun puwoe maruah seubeunai sinoe hana peue le-le. Jadi bak sikula tajok buku-buku Aceh, pantôn-pantôn Aceh, syair-syair Aceh. Nyan harôh geupike jih. Nyoe ngon calon-calon ngon na deungoe bak watée nyoe, bak saát nyoe, calon-calon dewan nyang ka geuék droe, singoh neupeureumeun bacut keu Aceh-Aceh. Beutôi, beutôi. Nyan, bék tuléh, bék neupeugah jinoe göt. Nyoe lagée kamoe Aceh TV kan ploh-ploh thon, hai ploh gohlom kan. Ploh gohlom, mam karab nyoe ka meuthon-thon. Jadi, meu'ui-meu'ui. Cukup le nyang bèk neupeugah hana lé ureueng aneuk generasi Aceh. Neukalon meunan secara otodidak. Betul. Hana jak sikula, hana sapeue, tapi jeuet ipeugah syair-syair Aceh. Dan muphom sastra-sastra Aceh. Tapi kepedulian daripada pemerintah Aceh gohlom na meudeh, nyan le aneuk-aneuk miet geutanyoe takumpôi sastra-sastra budaya nyoe lagèe Ayahanda TA Sakti. Meuribèe syair, 8000 halaman. Lôn tuan ka mulai jinoe, ka lôn tuan peugöt syair leubeh kureueng 4000 boh. Nyan, nyang hana meuho lé, nyoe neujak saboh lamari rumoh syair mandum. Ka payah peubit bajèe? Oh, nyan gohlom lam hard disk. Betul. Saboh hard disk ka. Nyang gohlom meutuléh. Neukira aju 8 thôn leubeh kamoe meuratoh bak Aceh TV, dua ngon Syekh Sofyan, karang lam seung laju, mau dua 8 thôn dalam siminggu, dalam sibuleuen padum minggu kamoe dua-dua jeuem bak Aceh TV nyang kamoe kheun tapi-tapi. Betul, betul. Nyan, untông lah na Pak Dahlan geutem keuh meureuh-reuh siang, bah. Geutem peduli, eh. Meunyoe geupeugah ngon bèk kheun lé, ka hana bak kheun lé. Ya, na dum radio-radio, oh, kamoe jak peutaba lagèe nyan cit. Betul. Le radio-radio tidak mau dengan bahasa Aceh. Padahal radio itu hidup di Aceh. Ya, nyoe na ladôm bahasa Aceh bak radio. Ka treun hana göt baca kan. Ha, le hana göt putroe phang, putroe pang ikheun. Ha, jadi nyoe payah tapeugah cit. Le that dum reporter ataupun ureueng baca berita, padahai awak Aceh, tok Aceh, kan putroe pang ikheun. Putroe phang. Jalan Daud Beureuéh. Ya, bukan Jalan Daud Beureuéh. Batée bèk kheun batée. Ha, ya, ranup batée kheun. Alah, hai Aceh meutuah. Jadi oleh ka tapeugah nyan le hana paih. Le hana paih. Peue teuma roi? Padak ai. Roi hab tu. Roi hab. Di ureueng Jawa, ureueng Batak dan ureueng Padang meuklok meuri basa droe. Ya, makanya beutôi lagèe peugah ureueng kan. Nyoe keuneuk kalon ureueng-ureueng nyang le meulanggar lalu lintas jak u Aceh. Jak u Aceh. Ha, ham lé duek bak teuntang lampu teutôp. Betul. Ha, kalon tu. Kalon. Ya. Beukato ureueng Aceh. Beukato ureueng Aceh. Nyang jinoe tabaca lom yaitu syair Aneuk Aceh. Aneuk Aceh. Nyang geupeugöt deungon saboh judul Jasa Koma Hana Ngon Gantoe. Hana Ngon Gantoe. Pengiriman Mukhlis Kopda. Nyoe penting that. Betul. Kiban hék mak bak geupeulahé geutanyoe, apa? Ha, walaupun kadang-kadang ladôm 'oh tuha mak icok ipeuduek bak panti jumo. Yo. Bèk susah, ya. Jadi nyan keuh karena keimanan. Betul. Mukhlis Kopdar ka trép hana geukirém-kirém, nyoe ka troh lom deungon judul Jasa Poma Hana Ngon Gantoe. Assalamualaikum kaum meuligoe nyang ka meusaho sinoe lam barak. Saleuem mula phon ulôn peusampoe, jarak deungon toe jaroe ulôn grak. Nyo. Alhamdulillah, Allah tapujoe, ka geubri tanyoe wajah teuh lagak, ka geubri nikmat seuhat geutanyoe, malam ngon uroe mantong paih tajak. Seulaweuet saleuem takheun beuleugoe, pang ulée sidroe nyang jroh akhlak. Likot nibak nyan langsong meusampoe, langsong tahiroe keu al-sahabat. Além ulama teuma 'oh dudoe, panyöt lam bumoe peungeuh jeuet teumpat. Peu kheueh mantong na sajan geutanyoe, beugeubi lé Po sabe beuseuhat. Keu mukadimah lam kisah rampoe, ka seb keu 'oh noe wahé keurabat. Jinoe tapeuhah kisah tapuwoe, langsong tahimbau keu asoe riwat. Riwat arti riwayat. Riwayat. Jadi, le jih. Jadi, kon geupeugah cit, nyoe mukadimah ka abéh. Nyoe langsong keudeh nyan. Nyan etika pengarang ikheun. Ya, jadi na peugah, hana teukeujot ureuëng laju lam. Hana langsong-langsong. Hana langsong. Judul ka lheueh na teuma ka meuho, Tinggai lôn cawa kita lôn peujak, jatha dipama tema lôn himbau, ureuëng chik tanyoe pike beumatha, ateueh ba murông tiong meuranjau, lam seuuem uroe sayeuep jikuprak, kisah lôn arong langsong lôn hiro, tuléh ngon jaroe, bukon ngon tapak. Ha, nyoe ujong A. Pane tuléh ngon tapak, ngon jaroe juga. Rimung, apa? Reunung tapike, wahé rakan droe, masa geutanyoe mantong that jarak, masa gohlom troh, tanggoh gohlom toe, mantong meusaho tanyoe deungon mak. Buleuen meutuka, masa meugantoe, umu geutanyoe jiék sitapak, meuho po majak, jarak po mawoe, sabe geutanyoe geuba ho geujak. Mantong teuikat sarat meutaloe, untông poma droe maken meuhayak, sikureueng buleuen geutheun lam asoe, meujan poma droe nafah geuh seungkak, sidroe di ayah nafeukah geupuwoe, saboh meuligoe pajoh seureuntak, ngon reuôh reuah ayah jak-jak woe, mita keutanyoe dumpeue geutem grak. Seudeh, teuingat ureuëng chik. Untông di ayah bica meupaloe, leubeh meusaho poma thon seusak, mita nafakah ayah geutanyoe, poma teuh sidroe teuduek lam barak. Seumaken masa meutuka gantoe, buleuen meusampoe rab lahé sinyak. Allahu Allah, Allah teuh sidroe, ratéb poma droe tan pré meupeujak. Nibak watée nyan sinan meupaloe, watée ka sampoe poma éh lagak. Nibak buleuen nyan sinan poma droe, tuleueng ngon asoe bak sangka reutak, padum na sakét, phét-phét nyang jiwoe, nyawöng poma droe bak ujong sundak, dum nyan meuseupet sakét lam asoe, ikhlaih poma droe bukon sicupak. Ayah bak binéh ruméh khém sigoe, amanah sampoe ka lahé sinyak, poma ka seungab meukhab bak sagoe, pike poma droe tan lé jeuet meugrak, mula lam kandong geupayong tanyoe, saba poma droe keubiet seb meucak, sampoe ka tron meuhimpon keunoe di ateueh bumoe tasunyueng tapak. Betul. Ya, lama gok cara peugah, ha? Meusaneut. Untuk jih keubiet seb meucak, nyan bahasa, mula lam kandong geupayong tanyoe. Saba poma droe keubiet seb meucak. Untuk jih hana saba ma nyoe hana meuruwah. Ha, jadi hana bicah, nyan haba-haba nyang lagak dalam saboh sastra Aceh. Nya meunan geupeugah. Lam sineuk pijet, ho ka. Dalam geuneupin geuglib-glib uroe, babah keuneuk mo susu po masak, siat tanyoe klik leumiek deungon dhoe, laju geupeutoe geucok po magrak, lam sineuk pijet geulen geungkoe, peulom na ujoe geupoh ngon sundak, sipeunoh até sabe geuiem droe, deumi keutanyoe gaséh geumeucak. Oh. Ai nyoe ujoe. Ngon na apa nyan dum. Dum na. Dum brah. Ya. Beunang sayang. Geupeuthon peudeh Aceh tanyoe, dalam deuk-deuk droe tanyoe yoh manyak. Poma keu aneuk geuseuk lam duroe, hana geupakoe peudeh lam tapak. Poma keu aneuk dak deuk geuiem droe, pantang kheueh jimoe boh até lagak. Poma keu aneuk geuseuk geuhidroe, bah pih lam duroe geuilah geujak. Singkat risalah kisah tahimbau, singkat tajawoe sipucok sajak. Ka rayeuk langkah kapah tatuho, ka rayeuk heudroe gaki lakée jak. Kadang deungon mak ka tagrak jaroe, meuheuet meuranto aduen adoe kak. Padum na reutak susah poma droe, óh ban geudeungoe izin taneuk grak. Nyang kana watée ka rayeuk. Meunan tapeugah mak jak meuranto, "Oh, ma di mak tanyoe geutuek dada." Ya, nama karena aneuk Aceh memang ka cit ka lagée nyan, le udeb lam ranto. Ya, jadi sehingga mak rela, rela keu aneuk. Tanyoe ka pateun tuleueng ngon asoe, deungon poma droe ka beda barak. Ka sijuek su'um poma nyang deungoe, deungon poma droe meupisah lapak. Rela hana rela poma peusampoe, izin poma droe bak sang nyoe meureutak. Hana pat peugah gundah meusaho, meuwab aneuk droe ka jiôh tapak. Singkat ceurita haba tapeubroe, bacut tajawoe ujong keu sajak. Jasa di poma hana pat tabloe, hanseb ngon moto meunyoe tatulak. Ya. Hana bak bloe. Hana. Jasa di poma hana pat gantoe, hanseb ngon toko tamah péng meucak. Dari ubit kon takalon keudroe, sampoe geutanyoe ka meuheuet sinyak. Taci seumike wahé rakan droe, jasa poma droe rayeuk meurintak. Taci keuingat siat tamat dhoe, lam sithon sigoe nakeuh sajan mak. Bakat Malaka raya meubagoe, riyeuk jitampoe bicah meuhayak. Bak sang meumadari ka lôn cawoe, rakan sinaroe saleuem lôn peujak. Akhé wassalam, kalam seuleusoe, izin ulôn woe keudeh lam barak. Saleuem keu rakan dalam meuligoe, agam ngon putroe bandum seurentak. Betul. Sekian dari Mukhlis Kopdar. Ya. Memang bereh dah. Bereh adik Mukhlis. Pakok got. Memang pakok A nyoe hék tamita kan? Ya, meunan bagoe. Ka lheueh lôn baca gurangan bagoe, wahé adoe Mukhlis nyang lagak, keu jasa poma hana pat gantoe, banmandum tanyoe ibu ngon bapak. Beuna taingat sabat sinaroe, jasa poma tanyoe mulai yoh manyak. Óh teuka kaya rata jeuet sagoe, ingat hai adoe, poma ngon bapak. Nyoe nyang peunteng that. Lagée nyan caé seudeh han bagoe. Ulôn pih bunoe karab meurintak, karab ulôn klik wahé adoe, karab ulôn mo tijôh ié mata. Bak ujong ka A. Hana. Tapi hana peue-peue. Hana peue-peue. Yang penting jeuet. Jeuet. Ya, memang hana rugoe tabah. Betul. Ya, beutôi-beutôi meurunoe. Jadi nyoe keuh lagée nyan jih. Nyoe peureulée meurunoe bak sikula hana jih. Ya. Jadi le aneuk-aneuk murit ulôn tuan nyang jak meurunoe-meurunoe nyoe, insya Allah ka berhasil lah. Nyang keu inoe gula. Ah, inoe jak seutôt jih. Seutôt, ya. Peureulée meupanton jak seutôt seumapa, Betul. Khanduri meuteumé pajoh. Seumapa jeuet. Betul. Oh, jeuet sikrak, kheun sikrak. Nyoe karak jeuet jak lah. Karam. Karam, nyoe kan karam. 2020. Meunyoe jeuet ngon nyan dukong rasa. Oh. Lucu. Meukeunong apa? Nyan tanyoe teupeu dah baca na. Nyan ban jinoe nasib peurantau peungirim Amir Panton Burger. Peue pantôn? Peue pantôn tu? Pantôn Burger. Oh, nyoe hai. Amir. Jadi nyoe gaya ideh Malaysia. Oh, Malaysia. Malaysia. Betul, betul, jadi betul. Amir. Jadi geukirém nyoe ureueng nyang ka na cit kirém. Nah. Ha, nyoe ka kirém lom. Ya. Nasib peurantau atau nasib jak meurantau. Maka jih lôn tuan pun na lôn tuan peugöt jameun ilèe saboh lagu jak meurantau. Ya, betul. Nyang kisah droe jih jak meurantau kan. Ya, manyah na keu inoe. Nyang peureulèe deungoe lagu nyan, kalon bak YouTube. Betul. Nasib peurantau dari Amir, bak akun Facebook gobnyan, yaitu Pantun Burger. Gobnyan na di Malaya. Assalamualaikum warahmatullah. Saleuem ukhuwah awai bak rampoe. Patôt tasyukur keu Po teu Allah nyang peujeuet gura langét ngon bumoe. Oh ya Muhammad nyang mat peurintah, limong taseumbah watèe trok sampoe. Ngon jroh itikeuet bak buet ibadah, keu mukaddimah lôn pada 'oh noe. Izin keuh watèe gurèe meutuwah, izin lôn teula, izin lôn teutah bacut hareutoe. Bukon keu galak kamoe grak langkah, gampông meukeubah Aceh lhèe sagoe. Ya, kon keu galak-galak keu jak, oh. Bukon cit hai mak keu galak peugah, namun meuheureuba akan nasib droe. Mula phon meutreun meudayong ilah, laôt nyang luwah meuwéng keu mudoe. Deumi harapan beuseunang leupah, tuboh nyoe singgah ujian pulo. Betul. Harab keu makmu seuleuhu bira, tanggong geulisa nyawöng 'oh uroe. Deumi harapan beuseunang leupah, tuboh nyoe singgah ujian pulo. Harab keu makmu seuleuhu bira, tanggong geulisah nyawöng 'oh uroe. Peugöt keurija peuta nyang mudah, asai nafakah haleue tapuwoe. Ladôm bak keudè geupatéh reumpah, ladôm sie geutah dalam rimba po. Ladôm bak lori raseuki hayah, ladôm tueng upah jak ikat beusoe. Meusarab udeb bak ringgét leumah, meunan kheueh jeulaih waréh seuramoe. Nyan buet idéh di Malaysia. Ya. Lam bayeuen awan meutanggam bicah, meureuntang teuhah uroe ateueh dhoe, 'oh dipo reuôh awoh sang nafah, kulét teuh mirah hana meupakoe, bak pike untông tanggong masalah, udeb lam sosa nyoe kheueh bak dudoe. Bak pike untông tanggong masalah, udeb lam sosa nyoe kheueh bak dudoe. Seuhubong paspor tan göt meurana, meuhai meuleumpah permit peurantau. Oh, jak meunan. Hana peue tajok trok dijak rhah. Ya, rhah nyoe ras, ha? Operasi bahasa idéh kan? Ya. Hana peue tajok trok dijak rhah. Surat meutan sah ka lewat tempo. Meunyan kheueh seubab meusirat ula, paspor ka punah, visa han ék bloe. Tan pat meulagée watée di Ramah, langsong jileupah di ranté jaroe. Keudeh u lokap peunjara dipeuram sahba, sinan nyang keumah seuréng duek-duek droe. Meuhai peumimpin tazim peurintah, kamoe peusilah kalon rakyat droe. 4 thon bak naseb meubuliet bara, kabeh musibah, kabeh musibah rakan seunanggroe. Abéh dum dikuet ban buet ditadah. Holang ta-arah sabe jipantau, kadang kiban ho nyang ta-arah, habéh dum dikuet ban buet ditadah. Ho nyang holang ta-arah sabe dipantau, kadang lam uteuen jilum pat reubah, bak minggu leupah ka jipeusaho. Nyang meudeh éh-éh lam uteuen, ka? Betul. Nyoe kheueh silapée lôn gré peuneura, seunambong lidah nasi peuranto. Peue na neubayang akan nyoe kisah, atawa beukeumah lam jeureuji beusoe. Sayang biram cut bulut dipandrah, sayang that lipah hanyot lam rabo. Meuáh lôn lakée teuntée lam naskah, meupat jeuet salah, meubék neuganoe. Bék beutôi. Nyoe na salah, bék beutôi. Nyan ban awak geutanyoe. Kadang-kadang meusilop han meuteumé cok. Ha, nyan ban brat. Beusideh. Betul. Ya, teungoh-teungoh nyan ka idrop. Teungoh nyan ka beurangkat. Teungoh-teungoh nyan ka jak keunoe, ka jak keudeh. Man tapeugah ma naseb kan? Betul. Naseb jika lagée nyan. Nyan. Jadi, jinoe teupeue lom? Jinoe ubat rihon, pengiriman Ilyas. Ilyas. Ubat rihon pengiriman Ilyas. Ilyas. Tabaca bagah jinoe syedara, kan? Ya. Ya, nyoe le awak-awak baru tu. Ya. Ubat rihon, ulôn kunjong bak kuburan. Nyan ban geupeugah. Nyoe ka teudeh lom, nyoe ka teudeh lom dari tabaca. Teudeh nyoe tanyoe. Sang ka teujoh lom. Asai bék teujoh péng neupeu. Teuka sunyi meusu aé teungoh malam. Até seudeh, mata tireh bulut bantai. Teuingat poma deungon ayah tan lé sajan, ka troh janji ngon Ilahi óh nan ajai. Andai mantong hawa lôn lom sie mak meugang, poma tagun mangat sang nyum lagée awai. Masak putéh campli geupéh kueh reundang, kuah reundang tagun kicap macam alat troh bak sambai. Betul. Nyoe jih, meunadam. Meunadam. Buku meunadam. Hana ék peuthon, ulang lom meunoe. Andai mantong hawa lôn lom sie mak meugang, poma tagun mangat sang nyum lagée awai. Masak putéh campli geupéh kuah reundang, tagun kicap macam alat troh bak sambai. Han ék peuthon ro meubram-brum, óh su azan uroe raya gobnyan poma cukôp santai. Ulôn seudeh dak na waréh han troh datang, lewat gasien udeb miskin hana pangkai. Oh ya Rabbi, Po Ilahi buleuen bintang, Neupeukuat walau sang brat bék roh jawai. Ubat rihon ulôn kunjong bak kuburan, lôn meugadée duek bak ulée doá lafai. Han pat laén puléh meusén bah lam peukan. Ruman poma deuh di mata sang meulambai. Alah ayah na geukeuba poto awai, jampang teuingat jeuet lôn curhat nibak bingkai. Oh ya Rabbi, Maha Suci sidroe Rahman, beuneupeuduek ayah ibu teumpat beukai lam syeuruga ngon anbiya gaséh Tuhan, luwah kubu, ya Tuhanku, ngon wab amai. Neupeujiôh bék roh tuboh adeueb badan, beujeuet payong pat meulindong bak duek beukai. Neuteurimong beurôh tamong syeuruga lapan, han pat laén Rabbul Jalil meungaduhai. Seudeh na baca nyoe, bah. Betul. Hanya bak Po langét bumoe peujeuet alam, ulôn lakée tieb-tieb watée doá urai. Kaseb onoe kisah lampôh fajar karang, akhé haba meu'ah syara hana tinggai. Pat na narit kadang leukiet lheueh lam lisan. Bék jeuet parot lôn meucarot han göt sagai. Neupeuamphon hai fan panton inong agam. Ngon wassalam lôn tôb nazam seulamat tinggai. Jaroe lôn bot darat laôt duson peukan, nyoe na umu minggu ukeue cék nas geukai. Seumong ca-e kisah lawée masa awai, macam asoe jeuet tapasoe asai sopan. Beuthat jiôh jalan talhôh troh u Pijai. Budaya droe beutapakoe neubah monyang. Bék ata gob tajak seutôt kon kôb jawai. Aceh TV jithée akhi malam na nyan. Nyan, nah. Soe han harok su meutagok ureuëng awai. Yah Medi beuthat tuha cukôp garang. Hajat puwoe seuni nanggroe nyang ka tinggai. Saleuem lôn bri ayah umi fan-fan karang. Spesial hana tinggai nyang jok pangkai. Aceh TV nyang ka sudi lhôh siaran. Lôn meulakée tieb-tieb watée lheueh seumbahyang. Seuhat tuboh raseuki troh geubeukôb jai. Amin. Kaseb dilée wahé gurée yo. Oh. Kaseb dilée wahé gurée yah Blang Bintang. Betul. Han peulonjok dak ubé ôk beuna tanggai. Ya. Hanya doa bak Rabbana seuhat badan. Ék neupujoe malam uroe Maha Rahman. Ya, nyan keu ayah Blang Bintang. Ka jeuet ci, ya. Alhamdulillah, ya, mudah-mudahan saleuem keu rakan-rakan nyang laén dan spesial keu droeneuh ayah dan keu ureuëng po Aceh TV. Saleuem dari Ilyas, garis miring Cik Nas. Ha, jadi kheun-kheun nyan Cik Nas, ke? Nyan keuban. Jareueng. Nadam, cara nadam. Ma bak tamita huruf A nyang peuhek cit. Jawai, akai, lafai. Ha, hana muphom-phom peugah tu. Ya, jadi, ék noe dilée untuk akan tabaca lom nyang laén bak segmen nyang akhé. Betul. Assalamualaikum. syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. ارحمنا بالقرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. Pemirsa, bèk tuwoe neusaksikan sabe-sabe dalam program Seumeubeuet di Aceh TV tiep malam Jumat, poh 8. Artinya kita selalu karib, dekat dengan Allah. Iya. Takarub dengan Allah, gitu. Iya. Jadi, pokoknya segala kemudahan disediakan oleh Khadimul Haramain. Yaitu ilmu-ilmu yang mencerahkan, ilmu-ilmu agama. Sedangkan kursi yang dicari manusia adalah kursi yang berbentuk materi. Apakah jabatan gubernur, apakah jabatan wali kota, bupati, dan sebagainya. Ini kursi yang hanya sebentar. Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Nyan kan? Ha, ka tasambong lom. Tasambong lom lagèe Idroen na sambong. Ha, lagèe haba nyan, meunyoe na, meunyoe ka meuklok, ka meucuti nyan. Ah, ya. Nyang penting ka meuklok. Ha, ka meuklok. Nang ka meucuti nyan. Ka meucuti nyan. Ha, jinoe peue tabaca lom? Nyan, jinoe ingat hai dara, Syekh Seumantok. Ya. Pat. Ha, Syekh Seumantok. Oh. Meukat ie jok bak jalan raya. Bak jalan raya. Ha. Nyoe Syekh Seumantok ka geukirém keunoe syaé deungon judul Ingat hai dara, bèk gata malèe singoh, oh. Beutôi. Ha. Syekh Seumantok. Tapi memang gata di ateueh Honda. Beutôi, beutôi, beutôi. Kiban syaé Syekh Seumantok, nyoe saban-saban neudeungoe. Assalamualaikum, diphon phon dilèe, takzim keu gurèe bandum meusipreuk. Beutôi. Bacut na rawé syaé ulôn mè, ulôn cirite adak pih paneuk. Meukrot seumangat rahmat meuribèe, beureukat panghulèe keu bandum makhluk. Rayeuk ngon pijuet nyan cut meuteumèe, peunteng meubèk rèe bèk laloe taduek. Sayang putéh u di ulèe tupèe, luroh boh jamèe ka habéh dicruk. Wahé eudék nong bungong mangat bèe, tadeungoe dilèe haba ulôn reuek. Nyoe pih hék buhu euk. Ha, buhu euk ujong, arah euk. Nyan. Le model-model awak nyang peugah buhu. Beugata jaga gata bèk layèe, sigoe troh watèe nyan cap bèk tapluek. Beuna tasayang nyan timang dilèe, bèk roh peumalèe ayah ngon ibu. Watèe lam kandông geu-usông geumè, gata lam pangkèe geutôb bèk sijuek. Poma peuayôn meuthôn lam jurèe, peue nyang talakèe hana geuhak-euk. Maksud jih hana geuhak-euk. Ha, ha. Kena basa mak nyan hak-euk. Ha, ha. Jadi hana geuhak-euk. Ngon susah payah nafah tiep watèe, lam ujeuen badèe basa meucruk-cruk. Deumi keu tanyoe ngon geubloe bajèe, kadang u keudè mukat boh reuteuk. Nyang meukeunong cit, kan? Betul. Kadang lam uroe dho-dho geuadèe, deumi siarèe tanyoe meubèk deuk. Tuboh sakét that meungab-ngab ulèe, teutab geurandèe geumeuteuk-meuteuk. Teuma óh raya gata hai kumè, ka taseumalèe di gata euneuk. Murah that meuyum peukateun lagèe, ngon saboh tapè ka tabi geureudôh. Beutôi. Rata jeuet sagoe dum ho jeuet mè-mè. Seun-seun di tipèe ka keunong kituek, keunong rayuan kumbang peulagèe, di jih peureulèe jak mita abeuk. Han lé teuingat meuwab ka lalèe, hana lé tathèe pikeran paneuk. Dudoe dilumpat ulat cung manè, dicanguk purèe dilub dalam bruek. Bèk lagèe pangku tamu bak keudè, ka habéh jih lijèe rata dum gob duek. Asai meusoe troh dipiôh ramè, kumbang nyan seudeh keunan jijeungeuk. Hana lé guna óh ka meuburèe, ureueng chik malèe gata hai aneuk. Kumbang pih ka gadôh beudôh teurajèe, ka tinggai kumè tamoe meuheuek-heuek. Ureueng chik gunda sosa lam jurèe, ayeb ka mubèe teunang tan geuduek. Ngon musom-musom tamong u balèe, gadôh meulintèe pakriban euneuk. Ya, kon teudih that di mak. Óh pusat timu keupeue jeunamè, óh ka sép malèe tayue jak ié peuek. Keupeue lom peugah teulah meuribèe, yoh awai dilèe tapeulheueh aweuek. Yoh masa awai gatai gob teumè, gata nyang kumè lagèe ureueng deuk, sang hana laén nyang tem jak pangkèe. Nyan nyang göt lagèe laén sang siseuk. Watèe teulanjô ka dijô kayèe, reuloh weng teubèe diyueb bak abeuk. Gata ka reuloh tamamoh abèe, di abang seudeh cit ka puléh duek. Betul. Ha, yo. Igoe ka beurangkat, peue lom. Meunyoe ka meunan kiban tagèsè, han gadôh meubèe tatot ngon minyeuk. Seumasa reubông payông ileumèe, óh rayeuk peureulèe garéh han iseuk. Óh noe meubada rika lôn lirèe, meuka lôn lakèe rintéh ulôn reuk. Óh noe meumada rika lôn lidée, meuka lôn lakée rinteh ulôn reuk. Meunyoe na salah meuáh meuteuntée, brok deungon reudée keubah lam paruek. Sekian dari Syekh Seumantok. Memang buhu-buhu laén nyoe na bahasa-bahasa kadang-kadang payah bacut nah. Oh, lirée. Ya, meukeusud jih ka hana meupeue lé, ka na ujong e. Ya, hai meukeusud tuléh. Ha, keunan kheun peue teungoh kulirée nyang bacut. Nyan Syekh Seumantok teungoh akan geukirém lom nyang laén-laén. Jinoe sapeue lom teungoh? Jinoe nyan ata adék geutanyoe Lisa Ulfa. Judul jih Jasa Ayah. Ya, nyoe. Bunoe keu mak. Jasa mak, nyoe jasa ayah. Nyan cak Lisa Ulfa. Jadi jinoe Lisa Ulfa hana lé Banda Aceh, ka geuwoe gampông dah. Kuliah ka habéh, gah ka geuwoe di gampông. Tapi geuh geupantau cit kirém bak YouTube. Betul. Ka. Nyan. Lagée ureuëng peunai kheun? Ti Azra. Syaé Lisa Ulfa, judul Jasa Ayah. Meuluwam ié krueng dileuen ka leuiek, rata jeulungki ié raya joja. Sira ujeuen trôn panton lôn keuti, asoe lam ciri keu jasa ayah. Nyoe buhu ié. Lam hadis Nabi bukti kaseb riek, dua ureuëng syik hana jeuet bantah. Beuthat ka jawai sagai bék tati, watée geubriek-briek niet ju kasidah. Gaséh ibunda hana tom reuhiek, tanyoe geudidi seudari mirah. Jasa nyang sama pih na meucawi, cuba taluwi jasa di ayah. Lam rahim bunda mula phon takli, boh mamplam putik meuheuti leupah. Meungsoe peuturot jak barot uriek. Meukon geupuliek lé sidroe ayah. Dari phon taé sideh lam lungkiek, kuat that takli ngon ba peurintah. Bak malam buta tahawa keupliek, poma nyang leumiek teumuntah-muntah. Ayah useuha mita lam deutik, dum ho geuluwi asoe keureutah. Hana di rumoh teuh toh bak masyik, meuleungak-leungik bak geujeulajah. Hana meuho jak, pliek jak mita. Teungoh malam bak masyik deumi keu aneuk. Peunteng lam janin bék liem ngon lumiek, bék singoh capiek ngon rot ié babah. Hana geupeubreh siwatée han riek, dak jipo tungki han geumeunyeurah. Nyan dum hék ayah. Óh lahé gata keureuja pih geutiek, geurela miriek bijéh dicacah. Seunang lam batén takhém meukhik-khik, meujampu teuklik teuharu leupah. Sabé geucom-com kuntong bungong pik, sampoe u geutiek geutuwah-tuwah. Syukoe keu Allah, gundah ka teupriek, syahdu geubisi azan nyang indah. Ban ka jeuet tacrop bak pruet geugliek-gliek. Até ureuëng syiek seunang tieb saát. Óh ka tathée droe geubloe boh grik-grik, ban na su grak-grik sabé taropah. Na peukah geumita rata jeulungkiek, péng ôn ngon péng grik sabé geukeubah. Lam uroe tutong geuseuôn boh piek, meujan meucawiek bajée geuh beukah. Ban umu 6 thon langsong geutijik, ayah yue didik nibak seukolah. Geuharab singoh beujroh ngon ceurdik, meumacam topik tatuoh surah. Betul, betul. Meujan tagalak untuk jak piknik, u krueng Batée Iliek meuheuet talangkah, keunan pih geubak ngon Honda Matic. Meuhan bék taklik lam até sosa. Jasa sang ayah han patah tapriek, han pantah tapriek. Tieb jeuem tieb detik beutatem papah. Sunggoh aduhai andai takiliek, gaséh ureuëng chik meuhan tabalah. Ka seb keu oh noe rampoe lôn kutik, bék that meulirik meupat nyang salah. Maklum nyang tuléh mantong teungiek-ngiek, gohlom gét ceurdik bak tuléh kisah. Nyoe ka lagak that. Mantap, mantap. Ya. Bak tamita huruf I, trok bak Honda Matic, gitu. Ya. Jadi nyan ban, teuma kadang-kadang teuk na cit hék bak tamita. Meunyoe buhu-buhu lagée nyan, eun, na. Eung nyan hék that mita. Ujong eung. Karena ujong eun hana sama ngon eun. Ha, bék maté N, nyoe eung, eung mandum. Nyang meunan cit ujong iek, lagée tanyoe, iek, iek mandum, klik, geutiek, kan, apiek, pliek. Ha, meunyoe taboh apit, saboh-saboh hana kon. Sumbang. Ya, jadi oleh karena demikian, le that ka lagée nyoe tacerita lom lagée haba bunoe, nyang bahwa le that putra-putri Aceh nyang bereh-bereh bak keumarang. Nah, le that ka nyang lôn simpan syair-syair di rumoh nyang geukirém bak Aceh TV dan teumasok dalam komputer lôn tuan, dalam hard disk ka lôn simpan, supaya kadang-kadang toe teupeue singoh na lah ureuëng-ureuëng peumimpin-peumimpin ata hana teutuoh jih. Ya, na peumimpin nyang peduli terhadap budaya droe nyang watée nyan ka na bahan kan. Nyang peumimpin nyoe jak na geuingat lé nyan, ya. Jadi oleh karena demikian, atra-atra lagée nyoe peureulée taingat nyang seubeuna jih. Jadi lôn ulang sigoe teuk, mungkin peue nyang ka geukirém nyoe lé syedara-syedara kamoe nyoe ungkapan batin dan inspirasi gobnyan meunurot seujarah, meunurot nyang geupeugét. Bah watée tsunami, tsunami geupeugét, watée musibah, musibah geupeugét. Tapi nyang peureulée tapeugah, haba-haba aneuëk-aneuëk geutanyoe, aneuëk-aneuëk muda nyoe, nyoe banmandum jroh. Ya, jadi jeuet keu saboh manfaat. Andai kata na bak-bak koran, na bak-bak radio, ya, tieb-tieb saát, na bak-bak TV lagée Aceh TV, na lom bak peumeurintah nyang geutem cetak meuteulée Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Nyang geucetak-cetak buku hana peue le, sithon saboh jeuet, 5 thon ka na limong boh. Nyoe meusaboh tan, jadi geucetak buku-buku Aceh, tabagi-bagi u gampông-gampông. Sehingga aneuëk-aneuëk geutanyoe ituri lom hikayat-hikayat, ituri sastra-sastra Aceh. Ya, jadi bék tapeumaju ata gob, bék ikheun sabe geutanyoe Aceh geureuôk, boh ata droe, cok ata gob, han maju. Ya, oleh karena demikian, apabila Aceh meninggalkan kearifan lokal, budaya-budaya Aceh, hana pun harab Aceh hebat, hana pun harab Aceh maju. Peugah-peugah laju, Aceh meusurot u likot. Tapi kembalilah kepada dasar. Ma hana pun peugah cit ureuëng carông-carông mandum. Malah dong leupah carông kan. Ya, ka keuh carông ijak teukeudeh. Ya. Nyan le ngon haba ureuëng jameun ka leupah carông. Meunyoe kheun ureuëng awai, bloe keubeue, bloe eungkong. Oh, peubloe eungkong. Ha. Mending eungkong jeuet tayue ék u, kan. Jadi, syedara ulôn tuan, mungkin ék noe keuh bak saát nyang beubahgia nyoe, kamoe di Aceh TV sabe-sabe meupeuleumah syair-syair nyang lagée nyoe rupa, kamoe duek bak binéh blang nyoe. Betul, betul. Nyang penting syair, sabab jambo pih hana tho meuhadiah, jambo pih meusaboh bak Aceh TV. Ya, ureuëng peugah lagak ramé. Memang lagak that, mantap that. Nyang hana dukungan teuntang peulaén, nah. Habéh, peugah jambo brok. Nyang sabe bak teum blang. Ya, ka keuh hana masalah. Nyang penting na ureuëng deungoe. Ngon itu cangguek pepo. Jadi, kamoe pih sabe-sabe meupeugah. Betul. Jadi, alhamdulillah, ayahanda TA Sakti, walaupun lagée nyoe gobnyan di samping dosen geupeurunoe aneuëk-aneuëk miet, teutapi mantong eksis. Ya, gobnyan geudokumentasi, ya, ubena atra jameun-jameun nyang tulésan Jawoe nyang meukarat dibaca lé aneuëk geutanyoe, geulaten lé gobnyan. Teuma sayang, kamoe watée meulaten, watée meucetak, meucetak deungon dana teubatas, sehingga hana jeuet tajok bansaboh Aceh. Ha, jadi tapi teutap kamoe useuha. Ya, meunyoe buku-buku kamoe meucetak keudroe, ba keudroe, jok keu awak droe. Jadi, teurimong gaséh ayah ka neujak keunoe. Ha, jadi mungkin noe keuh tanyoe bak saat nyoe, dan juga kepada Teungku Muhammad Pijai TV, ka geujak peungon lôn sabe dan ka bisa meuhikayat. Bahkan seulama bak Aceh TV ka na bak-bak podium keu hikayat, nyang kheun jai. Nyang kheun ka manfaat kan? Ha, jadi untuk jeuet seumapa leubeh manfaat lom. Lôn tuan Syekh Madiahus mewakili seluruh kru keurabat Aceh TV, kamoe piôh bak saat nyoe singoh akan tasambong lom bak sinoe nyoe ukeue dan singoh akan baca lom syair-syair kiriman syedara-syedara ulôn tuan. Nyang deungoe bak malam nyoe apabila han sanggob neubaca, neukalon ata-ata awai han meuteumé eu, bagi ngon-ngon droe nyang di luwa jeuet neukalon bak YouTube, Syair Bak Jambu program Aceh TV, jeuet neukalon singoh bak YouTube, syair-syair nyang ka teukirém akan kamoe upload bak YouTube dan lôn kirém link jih keu syedara-syedara kamoe sampai troh u Malaysia nyang ka meungon-meungon deungon Facebook, deungon Twitter dan deungon Instagram ulôn tuan. Mudah-mudahan syair nyoe akan luwah, walaupun han jeuet tapeuluwah siaran langsung, jeuet siaran tunda melalui YouTube. Inoe keuh mantong, pat jalô nyang hana teuhah, pat mirah nyang hana meublé-blé, pat narit nyang hana salah, hana bak awai teuntée na bak akhé. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.